Tere õhtust, kell on saanud 20.15, Suvemiksi saade alustab. Tänases saates läheme natukene ajas tagasi, täpsemalt nii 100 aasta jagu. Läheme Vabaõhumuuseumisse, kus saame teada, millised nägid koolitunnid välja just 100 aastat tagasi. Samuti on külla lubanud tulla Tallinna kõige tuntum koolipapa Märt Sults ja üritame saate lõpuks teada saada, mis asi on flashmob. Aga koha on sisse võtnud kaks kõige tugevamat Eesti rammumeest. Tere tulemast saatesse, Janek ja Meelis. Tervist. No, kuidas te suvel elate, mida teete? No, suvi möödub rammumeestel üldiselt sellise võistlushooajaga ja ega siin muud ei olegi, et kas nädalavahetusel võistled või siis korraldad. Millal üldse teie hooaeg avapaugu saab? No, ütleme nii, et siis kohalik võistlus nii-öelda kalender avatakse üldjuhul märtsikuus ja lõpeb siis oktoobrikuus, aga rahvusvaheline karussell käib peaaegu aastaringselt. No vastab tõele, et talvel kogute nii-öelda rasva ja siis suvel demonstreerite seda. No enam-vähem, eks ta just nii käibki, et talvel oleme keldes peidus ja suvel siis päikse käes käime konte soojendamas. No millised üritused sel suvel aset leiavad, kus teid näha saab? Ma saan aru, et jaanipäevade paiku juba katsusite rammu. Jah, et jaanipäeval toimus siis Eestis esimest korda amatoorsarjas selline uus suur võistlus nagu Eestimaa rammumees ja kus oli väga populaarne oli see ja ütleme nii, meile üllatuseks, et meil on nii palju noori ja uusi hakkajaid mehi, keda siis võiks kutsuda ka suurte ja tugevate meeste võistlustele. Ja aasta teises pooles ongi suurem rõhk meile nagu suurematele meestele. Siin augustikuus 16 toimub meil Kohilas Eestimaa rammumees siis nii-öelda profisarja võistlevatele meestele ja see on selline väike kvalifikatsioon oktoobris toimuvale rahvusvahelisele suurele võistlusele, kus on Eesti versus maailm. Et kus siis Eesti 6 parimat ja 6 siis maailma parimat tuleb vastamisi, et siis kes on tugevam, kas Eesti või maailm. Seni seda on toimunud 3 korda meil ja seni on Eesti kõik korrad võitnud. Et loodame ka sellel aastal muidugi võita. Muidugi sellel aastal tuleb tõsiselt uhke Arsenal kohale, et sellised mehed nagu Zydrunas Savitskas, mis ma arvan, et inimene ise, kes ei tea muidu rammumees spordist midagi, siis see mees on kindlasti tuttav. Ja on tulemas ka selline mees, hüüdnimega Thorn, kes on sellise uhke filmi nagu Droonide sõda üks osaleja ja ta on tõsiline suur gigant, hiiglane, üle 2 meetri pikk, 200 kilogrammi. Et sellised tõsised mehed tulevad see aasta meile siis Eestimaale võistlema. No ikkagi tahaks teada, et millised näevad välja teie treeningud? Teete eelsoojendust, tõstate kangi, milline see välja näeb? No ikka soojendus kõigepealt. Võtame kas siis ratta peal, teeme soojaks, siis venitusharjutused ja siis hakkamegi. Lähmegi kangiruumi ja hakkame vaikselt tõstma. No kuidas sina selle spordini jõudsid? Mina jõudsin tänu Janekile. Tema avastasid mind nii-öelda siis ja kutsusid mind endaga trenni kaasa ja sellega ma andsin ka oma käe sellele spordialale. Kuivõrd tähtis on sellel spordialal õige toitumine? No toitumine nagu vist iga spordiala juures on üks kõige suurem osakaal, ehk siis et see, kuidas sa toitud, sellega vastavalt sellele suudad ka see trenni teha. Et kui see toitumine on kas ebapiisav või ebaratsionaalne, ehk siis toitud valesti, siis ta tõenäoliselt ei suuda ka ennast seal saalis kehtestada, et kõik hakkab suuresti sealt pihta. No kui kulturistid enne võistlusi peavad ranget dieeti, siis teie puhul vist dieedist ei tohi juttu tehagi, jah? Ei, no, meil on ka omamoodi. Meil on ka dieet. Me sööme võimalikult palju kaloreid, et just vastupidi, et tõenäoliselt et seal on ka muidugi, et sa ei saa nagu süstemaatselt kogu aeg hästi palju lihtsalt süüa, et sa ikkagi pead vaatama enne mingist võistlust, kas sul on kaalu juurde vaja saada või sul ei ole vaja, et kas sul on kiiruslik osapool tähtsam või. Aga jah, meil on natuke lihtsam, et kulturistid peavad, ütleme tõsi sõna ennast piinama, et mina isiklikult ja ma ei tea, kus Meelisega lood on, mina selle kulturismiga vist ei oleks nii palju iseloomu, et see on tõsi, et tugeva iseloomuga spordiala on siis kulturism. No mida te näiteks täna hommikul sõite?
no, minu hommik hakkab munadega pluss mingi puder või müsli juurde ja kohvi ja põhiliselt ongi niimoodi iga hommiku. Kas võistlusperioodil naps on lubatud või see on täiesti välistatud? No naps on pigem selline, ütleme nii, et siis meeli rahustav võib-olla, et kui teda võtta teatud nii-öelda siis teadlikkusega või ütleme, et üle ei pinguta, aga kindlasti ütleme, kui sa oled tõsises võistlusrežiimis, siis sellist relaxi endale nagu lubada ei tohiks ükski sportlane, ükskõik milline spordiala see on ja samamoodi nagu meie spordialas, et jah, et teiega ta lubatud ei ole. No, te olete püstitanud ka väga palju maailmarekordeid, olete tirinud suurt laeva. Millised on teie tuleviku eesmärgid? No tuleviku eesmärgid on see, et ütleme, Eestimaa rammumehed on üldse, kui rääkida sellest traditsioonist, et see on 80. aastast pihta ja Baltikum üldse esimene riik, kus neid võistlusi korraldati. Ja arvestades meie riigi väiksust, siis Eestist näiteks maailmaliigas käib 3 meest isegi võistlemas. Et see on väga väheseid riike üldse, kes saab oma riigist panna 3 meest võistlema ja meie riik on üks nendest. Ehk siis me oleme tänase päevaga tõesti oma tegevusega saavutanud suht palju juba, aga on kindlasti pikk tee edasi minna, et miks mitte kunagi korraldada Eestis maailma meistrivõistlusi ja kõik see on see maa, mis minna, et me ütleme, meil on olemas vundament, mille peale see rajada, ehk meil on olemas sportlased, meil on olemas juba föderatsioon, küllaltki tugev, et liigumegi selles suunas, et aina rohkem kutsuda siia suure ja tugev mehi siin need võistlusi korraldama. Aga suured tänud teile mehed stuudiosse tulemast ja ma soovin teile, et teie muskel ikka oleks punnis. Meie aga jätkame saadet ja käime ära Vabaõhumuuseumis.